Wa sifatul ihya'i utawi carane ngurip-ngurip bumi. Wa sifatul ihya'i utawi carane ngurip-ngurip bumi. Iku ma coro kana kang ana apa ma fil adati dalam pengadatan iku imaratan den arani ngrameaken iku imaratan den arani ngrameaken lil muhya maring bumi kang den urip-urip lil muhya maring bumi kang den urip-urip Jadi niki nerusno penjelasan bab ihya'ul mawat, artinya ngurip-ngurip bumi mati. Napa bumi mati niku? Bumi sing terbengkalai, tanah sing terbengkalai, lingkungan sing terbengkalai, sing pun boten diurus utawa durung ana wong sing duweni. Niku jenenge al-mawat, bumi mati. Lah ngurip-ngurip bumi mati niku hukume napa? Hukume wingi diterangno ngurip-ngurip bumi mati niku hukume mubah, jaiz, boleh. Tapi harus memenuhi syarat. Syaratnya enten pinten wingi diterangno? Syaratnya enten kali setunggal, syaratnya kudu napa? Syaratnya kudu sing ngurip-ngurip niku wong muslim. Nomor kali syaratnya bumi sing diurip-urip niku tidak ada yang memiliki. Syaratnya jelas. Jadi tidak ada yang memiliki. Bumi kosong, bumi nganggur. Ngoten. Lah saniki carane ngurip-ngurip niku ya napa? Dianggap ngurip-ngurip niku carane ya napa? Wasifatul ihya'i maka nafil ada imaratan lil muhya. Dianggap urip-urip niku adalah maka nafil ada imaratan lil muhya, yaitu aktivitas aktivitas yang menurut umumnya masyarakat fil ada, aktivitas yang menurut umumnya masyarakat dianggap merawat, dianggap imaratan, itu merawat lil muhya pada lahan yang di urip-urip niku. Contoh zaman misalkan kepengin ono hutan, duduk dae perhutani, ya duduk dae wong, ya duduk dae sapa-sapa. Misalkan. Nah ini zaman kepengin buka lahan, kepengin diuripi supaya produktif. Nah, ya apa hutan iki? Ya iso produktif. Akhirnya sampean babat hutan, sukut-sukute diresiki. Terus lemahnya dibaculi, jadi kedoan, akhirnya jadi kebun. Sing asline hutan jadi kebun. Nah ini termasuk kategori aktivitas yang dianggap masyarakat sebagai bentuk perawatan. Maka nafil ada imaratan. Gitu. Sing asline hutan belantara, gak ana sing ngrawat. Akhirnya sampean teko ngresiki sukete, ngresiki tanduran tanaman pohon-pohon sing gak ganggu. Akhirnya hutan belantara yang tidak terawat itu menjadi kebun. Nah, wis kebun kan berarti tanah yang terawat, imar. Nah, ini namanya ihya. Namanya apa ihya? Atau bahasa Jawanya apa? Ngurip-ngurip bumi mati. Memanfaatkan lahan terbengkalai. Pemanfaatan lahan terbengkalai. Atau misalkan ono, iku lek kebon. Dadi lek kebon utawa tanah bentuk ngurip-nguripe apa ya iku mau diramu diresi. Lah nek misalkan saiki yang terbengkalai itu adalah
rumah kosong nganggur sampai puluhan tahun gak ono sing niliki, gak ono sing, terus dicek ternyata yang punya sudah menelantarkan, wis gua wis cara ngono wis ngikhlasno dihalalno kanggo sapa ae sing gelem ngrambut. Jadi hak miliknya sudah dihapus, cara ngono. Dia sudah menghalalkan hak miliknya kepada siapa saja yang merawat rumah tersebut. Lah nek rumah cara merawatnya bagaimana? Apakah sama dengan tanah? Sama apa mboten? Ya jelas mboten. Kalau tanah kan dibacul, diresiki. Lah nek rumah diapakno? Ya diresiki omahe, direnovasi, itu namanya menghidupkan rumah. Paham tak? Jadi maksudnya sifatul ihya maka nafil ada imaratan itu maksudnya bentuk ngurip-nguripi bumi mati itu sesuai dengan objeknya, sesuai dengan objeknya. Saat ini ganti bahas hak miliknya air. Jadi lek cara biyen iku banyu milik bersama. Tapi tidak serta-merta air itu kemudian bisa dimanfaatkan bareng-bareng. Wajibul wajib apa badlul ma'i maringi banyu, apa badlul ma'i maringake banyu, apa badlul ma'i maringake banyu bisalatati syara'ita kelawan telu pira-pira syarat. Bisalatati syara'ita kelawan telu pira-pira syarat. Nomor 1 ayat dula rupane yento turah apa alma. Ayat dula rupane yento turah apa alma. Turah anha jadi saking kebutuhane wong. Anha jadi saking kebutuhane wong. Nomor loro wa ayah jalan yento butuh. Wa ayah jalan yento butuh. Ilahi maring alma. Ilahi maring alma. Sapa ghairuhu liyane wong. Sapa ghairuhu liyane wong. Li nafsihi krana awak dhewe ne ghairuhu. Linafsihi karana adewene ghairuhu aw li bahimatihi utawa karana hayawane ghairuhu aw li bahimatihi karana hayawane bahimatuhu. Hayawane itu berarti ingon-ingonane lomongane ngoten. Syarat nomor 3 wa ayakuna lan yantono apa almat. Wa yakuna lan yadana apa alma iku mimma setengah saking banyu, iku mimma setengah saking banyu yustakhlafukan dan gilir gumanti apa ma. Yustakhlafukan dan gilir gumanti apa ma. Yustakhlafukan dan gilir gumanti apa ma. Fi bi'rin ing dalam sumur, fi bi'rin ing dalam sumur, au ainin utawa sumber, au ainin utawa sumber, au ainin utawa sumber, au ainin utawa sumber. Nah, saniki sing wajibun iki nerangno bab liya, boten nerangno bab tanah. Jadi banyu sing sampean duweni iku banyu yang menjadi hak milik sampean, air yang menjadi hak milik sampean. Contohnya kaya banyu sumur sampean, banyu PDAM sampean, banyu sumur sampean. Iku lah banyu yang menjadi hak milik sampean.
Bener apa ora? Termasuk sampean tuku banyu air mineral nang botol atau nang gelas, itu kan menjadi hak milik sampean. Bener apa ora? Ya, ini maksudnya nerangno itu. Tidak jelas. Asal masalah ya apa? Ini jadi sudah tidak ada hubungannya dengan apa tadi? Sudah tidak ada hubungannya dengan ihya'ul mawat, menghidupkan tanah yang mati, ngeramut tanah sing terbengkalai. Saya ingin bahas bab ini. Ternyata untuk penjelasan di dalam fikih, sampean kita ini wajib berbagi air, wajib berbagi air dengan orang lain. Wajib berbagi air dengan orang lain. Ya, banyu sing kita miliki ini wajib kita bagi dengan orang lain. Ya, ternyata seperti itu. Tapi kewajiban itu kalau sudah memenuhi 3 syarat. Ya. Kewajiban berbagi air itu kalau sudah memenuhi tiga syarat. Apa ae syaratnya? Nomor 1 syaratnya iku diwaca ahadua ayafdula an hajati. Apa maksudnya? Syarat nomor 1 niku banyu sing sampean duweni adalah air yang berlimpah, yang sudah mencukupi kebutuhan sampean, kebutuhan kita. Jadi kita ini wajib berbagi air jika air yang kita miliki sudah mencukupi kebutuhan kita. Paham? Itu maksudnya ayafdulaan hajati. Air yang kita miliki sudah mencukupi kebutuhan kita. Syarat yang nomor berapa mau? Setunggal. Terus ini nomor kali diwaca wasani ayyahtaja ilaihi ghairuhu imma li nafsihi aw li bahimatihi. Syarat yang nomor 2 adalah kebutuhan sapa? Kebutuhane ana wong butuh. Dadi ana wong takon utawa wong njaluk nang sampean. Jadi enggak serta-merta kita terus kasih pengumuman yang butuh air enggak, tapi kalau ada orang yang butuh, lah itu baru diberi. Namun memberinya itu juga harus sudah memenuhi syarat yang pertama tadi. Apa syarat yang pertama tadi? Sudah mencukupi ya, sudah kelebihan dari kebutuhan kita. Jadi kalau sudah lebih dari kebutuhan kita, kok ketepaan ada orang yang minta, maka kita wajib memberi. Apa tujuan dia meminta? Tujuannya untuk kebutuhan dirinya sendiri, kebutuhan dirinya. Kebutuhan dirinya itu kebutuhan tubuhnya, maksudnya duduk kebutuhan dirinya untuk banyoni sawah, duduk ngono. Jangan ana wong ngomong, "Pak kula njaluk banyu sumur sampean gawe nopo? Gawe banyoni sawah." Nah, itu bukan untuk kebutuhan dirinya. Kebutuhan dirinya itu maksudnya kebutuhan apa? Tubuhnya. Kebutuhan tubuhnya itu berarti apa? Minum. Ngono gampangane. Minum. Nah, untuk ngelak ngono. Auli bahimatihi utawa untuk kebutuhane hewan ternaknya. Hewan ternak itu berarti kebutuhannya ya apa ya padha ngombe. Ayo nek cara nang tayamum iku dijelasno banyu kayak wudu iku lek misalkan terbatas terus ketepaan ana wong ngelak, maka harus didahulukan orang yang ngelak. Utawa ana kewan ngelak, maka harus didahulukan kewan yang ngelak. Jadi untuk kebutuhan ngombene uang atau kebutuhan ngombene hewan ternak. Bahimah, bahasa Arab hewan apa? Bahimah, hewan ternak.
Namun ada catatan hewan ternak nang ini maksudnya itu hewan ternak yang dimuliakan. Apa ono hewan mulia dan hewan tidak mulia? Ada. Nah, hewan yang mulia itu apa? Ya, hewan yang mulia itu ya seperti kambing. Hewan yang tidak mulia itu apa? Ya, untuk memahami hewan mulia paling mudah adalah kita memahami hewan yang tidak mulia. Hewan yang tidak dimuliakan utawa ghairu muhtaram. Al hayawan ghairu muhtaram. Hewan yang tidak dimuliakan. Apa isi hewan yang tidak dimuliakan? Anjing, babi, ya anjing yang galak, ya, bukan anjing saja, anjing yang galak, babi, orang murtad, terus orang ahli zina. Ini termasuk hewan yang tidak dimuliakan. Artinya apa? Kalau mereka minta minum, kita tidak wajib memberi. Paham? Terus syarat yang ketiga, kita wajib memberi air kita selain sudah lebih dari kebutuhan. Kemudian ada orang yang minta. Syarat yang ketiga adalah sumber air tersebut dari tempat yang istakhlafu angden gilir mandi. Dari air yang selalu diperbarui, air yang selalu muncul baru, artinya air yang nyumber terus gampangane ngono. Contohnya kaya banyu teko sumur utawa banyu teko sumber. Cara bayangannya apa? Jadi sampean wajib ngekei banyu itu pertama nek sampean banyune turah. Nomor loro nek ana wong njaluk sing butuh gawe ngombe. Ya, butuh gawe ngombe. Ngombe awake dhewe utawa ngombene hewan ternak sing muhtaram, hewan ternak sing muhtaram. Nomor 3 syaratnya banyu sing sampean duweni iku banyu sumur utawa banyu sumber wis gampangane. Banyu sumber iku ya kaya sumur biasane. Banyu sumber iku ya wis kaya gampangane misalkan kaya sumur bor ngene iki termasuk banyu sumber utawa sumber mata air sing asli alami. Itu jenenge aini, banyu sumber. Sebagai perbandingan, nek sing sama duweni iku banyu mineral misalkan banyune hanya 1 botol utawa 1 gelas. Ini kan airnya sekali pakai habis. Bener apa enggak? Nah, tidak seperti air sumur, ditimbang metu, ditimbang ono terus, ditimbang ono terus kan ngono. Banyu sumber yang ngono. Mili terus metu terus. Bener apa enggak? Nah, kalau yang kita miliki itu banyu yang tidak yang tidak mengalir terus, yang tidak keluar terus, maka kita tidak wajib memberi. Tapi kalau yang kita miliki itu air sumur atau air sumber, baru ini wajib memberi. Ini dianggap syarat yang ketiga. Nah, itu umpama sampean wis kecukupan kebutuhan airnya sudah tercukupi. Terus ana ketemuan ana wong njaluk. Tapi sing sampean duweni iku banyu galon. Banyu galon. Apakah wajib memberi? Jawabannya karena tidak keluar terus airnya itu. Ya, karena tidak diperbarui utawa gampangane karena bukan banyu sumur dan bukan banyu mata air, bukan banyu sumber. Jawabannya ngono. Ya mergo dudu banyu sumur wis gampangane. Paham? Nah, nek sampean duwe sumur lagi sampean wajib memberi. Ngono, paham? Iki terkait ayat.